Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, umur yang panjang, dan juga kesehatan, sehingga dia bisa menjalankan amanah untuk melayani umat. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, guru kita, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan hidup, sehingga dari lisan beliau, dari pikiran beliau, anak-anak kita, khususnya di Nurul As'adiyah Lompo ini, bisa mendapatkan keberkahan dan ilmu agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali. Dan alhamdulillah, iya wenniewe adalah masuk dalam menjemput malam 1 Rajab. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara keutamaan, memang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasengngi ri lalenna siddi haddesa essa, sarekkoammengngi engkaki pakkegunai lima malam. Tapi lao bukkai dua tellu haddesa na Nabitta, ternyata engka tellu haddesa bicarai tentang masalah iye, terutama ada yang mengatakan enam malam. Nomor siddi iyanaritu malam 1 Rajab. Magai na istimewa malam 1 Rajab, nasaba di situ pintu langit terbuka. Jadi nabukkai pintunna langi'e Puang Allah Ta'ala pada malam ini, itu sampai subuh. Dan siapa yang berdoa, nanigi-nigi tau pakkegunai millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka doanya pasti mustajabah, kecuali dia berlaku syirik. Nomor dua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga adalah malam hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Kemudian setiap malam Jumat. Akan tetapi, engka tau panrita dalam hadis yang lain menjelaskan, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Bahkan alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, termasuk beliau adalah wali kutub, nappasengeng makkeda, iyako engka tau mulle makkasiwiangnge ri lalenna iyaro ennengnge wenni, de natinro lettu ele, beribadah, tapi jangan paksakan diri, tapi hanya mengejar ridha Allah. Makkeda gurutta, maka iyatu tauwe ko matei, maka dijemput jasadnya di alam kubur. Termasuk amalanna narampe tau panritata makkeda, iyako engka tau iyatu ennengnge wenni, de natinro makkasiwiangngi matteru lao ri Puang Allah Ta'ala sampai selesai sholat subuh, maka ketika dia diletakkan di lahat, maka dia akan hilang. Itu ternyata sejarahna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, termasuk ulama yang dijemput jasadnya di alam kubur. Nasaba alena gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum yang pasuru. Dan saya pernah tanya beliau, aga naseng gurutta? Iyatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, pas upalenna okko calori'e, tadde toni. Tau sappuru pawalunna degaga isa. Beliau itu dijemput langsung oleh malaikat. Magai engka memang to tau lagi istimewakan, Pak. Termasuk orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas, itu sejarahnya dijemput jasadnya di alam kubur. Jadi dua tellu tu barakka, tapi agak berat. Iye, nasaba magai, enam malam itu de to matinro lettu ele. Betul le maddojangi hanya beribadah. Maka daga ni pigau, nomor siji wedding mangaji, yang kedua wedding massempajang sunnah, yang ketiga boleh berzikir atau kita bersalawat kepada Nabi. Yang penting kita ibadah semalam itu. Tapi ya ko de tullei, tapakkegunai pallawangenna mangaribie issae, kemudian sesudah sholat isya, kita usahakan kenro gangka kemampuatta, pasti engka barakka talolongeng. Makanya upasangi tapakkegunai malam ini kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, termasuk ya sitongenna ulengnge adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu ampai, Pak, Bu, isuroki sitongenna mappuasa. Sunnah hukumnya berpuasa. Walaupun iyaro puasa 1 Rajab, 2 sampai 3, banyak ulama yang menganggap hadisnya lemah. Tapi dalam rangka fadailul amal, kalau masalah puasa di bulan Rajab, silahkan, nasaba memang itu adalah sunnah. Tapi mengkhususkan, engka tau panrita perdebatkan. Supaya de tappangewang, yang jelasnya intinya adalah sunnah hukumnya berpuasa di bulan-bulan haram. Engka lalo tau, Pak, napuasa tellumpuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ya ko de tullei, perbanyaklah puasa di bulan ini. Utamanya bisa kita start berpuasa besok. Jadi magala e mappuasa, puasaki nasaba magai. Yaitu ampai sitongenna idi paddawae, makkeda ud'u ila sabili rabbika. Ajak orang ke jalan Tuhanmu. De nakkeda ayae, de nakkeda ud'u ila rabbika. De. Makkedai ud'u ila sabili rabbika. Di situ ada kalimat sabil, jalan. Magai maddupa-dupang laleng nola tauwe untuk dekat kepada Allah. Engka tau lao ko Puang Allah Ta'ala melalui sholat sunat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sholawat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui puasa sunnah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, dan banyak macamnya. Iyanatu ampai ud'u ila sabili rabbika. Bettuangenna, ajaklah orang ke jalan Tuhanmu, kega nonroi. Apa dena iya manenna tae, Pak, mampu sempurna dalam semua macam ibadah. Engka tau magala mappuasa sunnah, tapi masekke massidekka. Engka tau magala massidekka, tapi pakkitangnga massempajang sunnah. Engka tau magala massempajang sunnah, tapi de nengka napuasa. Puasa sunnah. Kenapa? Karena masing-masing orang beda. Engka tau ko isuro mangaji, tellu lampa mi nabaca nacau. Engka tau ko isuro massidekka, iyami bakko ramalangi nasumbang. Engka to tau narekko isuro massempajang sunnah, iyamiro sempajang sunnah pokok-pokok e najama. Palingan duha, tahajud, iya bamiro. Salat sunnah sebelum subuh. Tapi dia tidak menambah salat-salat, ya, salat-salat yang lain. Magai, nasaba memang maddupa-dupang kecintaan yalengi tauwe. Kegi-kegi melo tola. Yang penting kita sudah melakukan kebaikan untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba maddupa-dupa memang. Engka tau manyameng nasedding narekko pura massidekka. Engka tau manyameng nasedding ko kui puasa sunnah. Engka to tau manyameng nasedding narekko massikkiri. Maka silahkan. Kega ibadah ipigau dan kita merasa senang, iyanatu tapannennungeng. Nasaba magai, itulah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuami tu sitongenna agamata. Makanya, de nawedding tauwe makkeda, "Is, maka kuttu yanu massempajang." Kata makkeda, "Maka sekke yanu de nengka nasidekka." Tidak, mungkin kita memang unggul di sedekah, tapi nakalaki tauwe ko sempajang sunnah. Jadi jangan menganggap diri hebat. Nasaba magai, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah untuk mendekat kepadanya. Iyatu ampai upasengngi makkeda sitongenna, bulan ini adalah bulan onronna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo langsung untuk tarima siddi pakkasiwiang iya engkae mancaji pakkakkasa atau alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro sikkirie makanja, tapi engka ibadah memang mencakup seluruhnya. Kega sempajangnge. Iyanatu ampai sempajangnge mancajiwi de nakkeda nusuk, makkedai inna sholati, padahal sitongenna iyaro sempajangnge juga nusuk, ibadah. Tapi dia masuk sebagai ibadah khusus. Iyanatu ampai sempajangnge de naweddingngi modele. De nawedding makkedai maccaiwi nappa melo'i modele, nasaba Puang Allah Ta'ala matoro. Narimakkuannanaro, iyana sempajangnge napake ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk siolo langsung sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara. Jadi, iyatu malaeka'e nacata'ni, nacata'i sempajangnge. Pahala sholat dia catat. Tau massempajangnge, tapi iyaro sitongenna sempajangnge engka dua sempajang dikhususkan memang. Ri lalenna limae sempajang parellu, nomoro siddi sempajang subuh. Makkeda memang toi disaksikan oleh para malaikat. Padahal sitongenna degaga sempajang de nasaksikan malaikat. Degaga. Bahkan engka sempajang sunnah apa pun. Ya, ko ibukka i kitab Ihya Ulumuddin, Imamul Ghazali, iyanatu ampai alena pangulutta Imamul Ghazali makkeda, empat rakaat sholat sunat sesudah sholat duhur itu muakkad, bukan gairu muakkad. Imamul Ghazali. Makkeda Imamul Ghazali, nakutip siddi haddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakangngi munrinna loro, itu dua rakaat satu salam. Jadi masna-masna, malampe bacana, metta roko'na, metta to sujud. Jadi, de nabiasa makkeda, pada biasa makkeda katellumi subhana rabbiyal azim, tidak. Paggenna iya ke-21. Jadi, malampe bacana, metta roko'na, metta sujudna. Empat rakaat. Aga naseng Nabitta, maka dia sholat bersama dengan 70.000 malaikat. 70.000 malaika maccio ri monrinna massempajang. Dan iyana 70.000 malaika e millau doangengngi esso wenni, sarekkoammengngi iyatu tauwe napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungenna dan diampuni dosai. Mettetta dijami, apa malampe ni sempajang loro? Makkedai gurutta, iya riasengnge metta roko'na, akka 21 metta niat. Subhana rabbiyal azim, 21 kali mettetta niat. Engka to makkeda namo akka 11. Yang jelasnya, metta roko'na, metta sujudna. Apa iya ko cinampai roko'na, cinampa sujudna, maponco bacana, tidak masuk dalam kategori itu. Jadi, mo massempajang sunna te patanrakangngi monrinna loro, narekko biasa-biasami, tidak diikuti 70.000 malaikat. Tapi iya ko malampei bacana, na metta roko'na, metta sujudna, itulah yang diikuti 70.000 malaikat. Jadi sisalai. Mantap. Pada-pada patanrakang, tapi agak lama. Maderriki makkeda, manuapo je panitia masigi, Pak Ustaz? Maderri nalaca masigi ko made ni tau. Okkopi bolata tajama. Iya. Kan sholat sunnah itu lebih afdal kalau di rumah. Masero lebbi sitongenna kokki bola. Makanya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu longi bolamu. Terangiwi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Yang dimaksud di situ adalah sholat-sholat sunnah. Jadi, ko sempajang sunnah, makanja itu narekko ki bola ijama. Ya, ko sempajang parellu karena dia termasuk syiar, maka laksanakan di masjid. Jadi, istilahnya syiar yang pitangngi okko tauwe. Yatu ampai sakka e mesti pau. Aja lalo ta makkeda meka massakka tapi makkali cubu-cubu, tidak. Syiarkan. Pitangngi, teppui makkeda sakka supaya magai menghilangkan fitnah. Sebab engka tau makkeda tau sogi de na kenapa susah sakka? Nah, begitu. Makanya zakat silahkan. Tapi makkeda de' to ka to ria. Itu yang perlu dijaga. Apa namo de' tateppui ko ria ki, masalah to. Ko ria mani nonroi, tennia tu makkeda iteppuang nasaba de' niteppu pole laleng iya tu. Iya ko makkedaki de' niteppu de' na, iya ko de' niteppu asenna de' na ria, itu belum tentu. Bahkan wedding sibalikenna, engka tau ku iteppu asenna, de' niteppu asenna, bisa jaja menjadi ria. Mage nasa, ai, ciaka ko nissengngi tauwe. Taroni makkeda te bahwa passidekka makanja de' nateppu asenna, itu justru ria. Sibalikenna iya. Jadi makanya, ya ko engka gaga tabbere utamanya wajie, usahakan nampakkan. Ibadah haji itu nampak, zakat itu nampak, syahadat itu harus nampak, supaya diakui. Pengakuan, sempajang parellue, de' namariga nita tauwe. Makanya laoki majjuma itu disuruh jalan kaki. Magai? Supaya itu adalah Islam itu tersebar dan disiarkan. Wedding nita tauwe, informasi. Yaitu ampai mabbarakka ladde tu ko lai majjuma te na laleng. Cuma de' ni cocok to mallaleng maneng. Pae ko to mallaleng maneng, manrasa pakkatobbae. Asalana gurutta, ya ko 5 kilo melo nonroi lo makkatobba na laleng manrasai. Ya, magai nasaba memang itu utama. Engka haddese'na Nabitta bicara, walaupun ada ulama yang mengkiaskan nantinya. Kemudian, iyana sempajangnge Bapak Ibu sekalian, makkeda taunna sempajang subuh nasaksikan malaikat, nasaba magai engka dua kelompok malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, depa nenre. Belum kembali. Tapi iya meloe jaga di siang hari, engka dinno. Kega wettu nano? Menjelang subuh. Jadi siruntuk yokko sempajang subuh e dua kelompok malaikat. Ah, iyanatu millau doangeng. Magi doa di waktu subuh bagus, sholat sunnah di situ, sedekah, zikir, nangka yaseng sedekah subuh, makanja maneng. Karena memang dua kelompok malaikat. Dena dua, dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iyatu ampai Pak Bu manyameng tinrona teko subuh. Nah, berat itu untuk bangun kecuali orang yang beriman. Tapi iya ko teppa taddoki, insya Allah. Apa iya ko makkedani alarm melo ipake, de nulle itu. Engka tau Pak pasang alarm, nasappa ni ro kaminang marajae oninna, bali bolana mi moto de noto alena. Onro rukkana. Magai? Karena memang ditutup. Pak, iya ku iyatu natutu Puang Allah Ta'ala atie, degaga metto, Pak. Dega sedding. Karena dia menggenggam, mengangkat ruh kita pada saat tidur. Yaitu ampai sebelum matinroki, illau memenni. Makanya dalam penjelasan ulama, makkeda engka tu yaseng, makkeda sempajang teppettu, sitongenna kuncinya itu sederhana sekali. Iyana tau pura massempajangi pada saat sujud terakhir. Iyako sujud paccappurengngi, tettokeng memang niati, taniakengngi untuk kerjakan sholat berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Makanya Imamul Ghazali itu menyimpan satu bab khusus tentang niat. Magai? Nasaba iyatu niat e sitongenna pasisumpungi sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang terbaik." Kenapa? Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Jadi, ta pura massempajang loro, okkoki sujud paccappurengnge, tettokeng memang niati mamminasa, yarega mannia makkatta untuk tettongengngi sempajang asara. Atau massempajang loro. Maka antara duhur sampai asar, iyanatu yaseng sempajang teppettu nasaba purani naniakeng, sisumpu memang di sempajanna. Iyako takko mateki iyako tu pallawang wettue, maka kita dikatakan mati dalam keadaan mati syahid. Kenapa? Karena kita menuju melakukan satu kebaikan. Makkitu sitongenna, tapi mega tau pahangi sempajang teppettu, dena nassempajang, cukup mi nacenga najaji, tau pusa ni. Nah, makanya ini penting, jangan salah pahami. Termasuk biasa bahasa tu, Pak, makkeda yasengnge jenne telluka, nasaba iya ko melo bicara jenne memang appa passaleng. Nomoro siddi, aga dasar hikmahnya jenne. Iyatu jenne, Pak Bu, awalnya sitongenna magi nisuroki majjenne sebelum massempajang. Nasaba iyatu jenne simbol pertaubatannya Nabi Adam. Wettunna melo manrei buah huldie, ketika dilarang oleh Allah, kemudian Nabi Adam berangkat mengambil atas perintah Hawa, nalai dari tangan kanan, dia pindahkan ke kiri, Kemudian napatadangngi okko ulunna, najujungi, kemudian dia berjalan menuju ke Hawa, kemudian dia berikan kepada istrinya. Dan itulah simbol kenapa mencuci tangan, kumur-kumur, membasuh muka, kemudian tangan sampai siku, kemudian mengusap kepala dan telinga, kemudian kaki. Itu simbol. Engka kitta'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle bahas si tentang itu, hikmah wudu. Aga awalna sitongenna, kenapa dari tangan, kemudian masuk ke muka. Nasaba limanna malai, kemudian dari matanya itu dia pakai. Kemudian magi nisapu ulue karena dia letakkan di atas kepalanya. Buah khuldi itu. Jadi, makanya sitongenna wudu itu adalah passussu dosa. Makanya cocok makna Nabitta. Air wudu yang mengalir itu seandainya engkau melihat, makanya dalam sejarah itu Imam Malik dengan Abu Hanifah pernah dibukakan pandangan. Pura ibukkareng pakkitanna, naitai iyaro wae jenne napake tae majjenne, kenapa air yang sudah dipakai berwudu itu tidak boleh dipakai berwudu lagi? Karena dia mustakmal. Ternyata makkeda Imam Abu Hanifah, seandainya muitai dosae carepana iyatu wae purae mupake majjenne, maka engkau tidak ingin menyentuhnya. Biasa ibukkareng pakkitanna, naitai iyaro dosae legga pole okkoro narekko to majjenne. Sehingga Abu Hanifah mengatakan, nasaba purai mabberiadah. Duduk dia beriadah, makkeda magi iyaro wae purae ipake majjenne, na de nawedding ipake mappepaccing. Na padahal de namacarepa. Iyako to pura nadio, puraki cemme, nappa to majjenne, ka de namacarepa ro wae jenne, kecuali yang dipakai berkumur-kumur. Iyaro ko limae ka de namacarepa. Tapi kenapa? Itu yang dia cari secara akal. Ternyata dia dibukakan pandangan oleh Allah, melihat, sehingga Abu Hanifah aga naseng, makkeda seandainya, napodangi muridna, seandainya muita iyatu carepana iyatu wae purae mupake majjenne, namo melo mugessai de'to. Itu. Jadi dosae lega okkoro. Itu ampai Pak Bu, kalau kita berwudu itu, makanya hati-hati ki, percikannya itu kembali. Nasaba magai, pallegga dosa memang. Apa kaya mi madosa to? Iya, iya, ko mega ladde dosa. Iya la yase. Apa iya manennae ko miase. Iya mitae ko tomi, mappikkiri ko to, iya marengkalinga ko tomi. De aga kedo iya yawa ko dena ko mapparenta yase. Jadi iya metto mega dosana. Makanya ko engka tau dega ulunna, Pak, itu sitongenna istilahnya kene makkeda itu okkomi ulue monro he. Makanya tu ampai ko to massempajang itulah yang paling rendah. Yawai naiya pala kajewe. Pak, iya ko to sujud tu mariase ni ajewe tu na ulue. Magai, itu simbol bahwa jangan bangga. Kita sujud kepada Allah. Sesekali kita kembali ke sumber kita. Kenri pole asalatta pole ko kita na. Tapi mega tau massempajang, dena paham ya. Kadang-kadang orang bangga karena mungkin harta, kedudukan. Degaga, Pak Bu. Itu bahayanya sebenarnya kehidupan. Kemudian, makkeda iya sempajangnge nasaba anu nassuroang Puang Allah Ta'ala, ini yang pokok. Engka tau sere'na setaneka, Pak Ustaz, maga hukumna ko engka tau magala massumbang, bangun masigi, tapi de nasempajang. Sebab engka naseng tau magala massumbang, tapi de nasempajang. Makkedaka, iya ko engka tau magala massumbang untuk bangun masigi, laibangungang istana ku ilalenna suruga. Karena itu janji Nabi, pasti engka bolana, engka hotele'na ko suruga maraja. Maka namo de nasempajang, ka namo de. Karena memang itu janji Nabi, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, bangungang istana ku lalenna suruga. Iya ko de nasempajang, engka bolana koro, de tomi natama. Kama komi tu. Istilahnya, iya ko sempajang ka goncinna. Iya ko meki tama, tabawi goncinna. Walaupun nanti ada hadis, narekko ikajini secara tauhid, yang penting purai massahada tauwe, nayakini mui sahadana, pasti tama suruga, tapi monri. Pasti monri tama itu. Dena pertama, iyanatu tau lolongeng syafaat. Apa iyatu pattulunna Nabitta, makanya tu mimbara'na Nabitta, Pak Bu, okki sebelah kirinna arasa monro. Mimbarnya Nabi Ibrahim di sebelah kanan aras. Jadi iyaro Nabi Ibrahim di sebelah kananna arasa monro mimbara'na. Dan mimbarnya Nabi Ibrahim itu di situ jalur masuk surga. Apa iya tu sebelah kananna arasa laleng tama suruga. Iya sebelah kirinna aras itu jalan masuk ke neraka. Makanya Sayyidina Ali pernah bertanya, "Ya Rasulullah, magi nengka mimbara'mu monro sebelah kiri? Bukankah itu jalan masuk ke neraka?" Aga naseng Nabitta, "Betul. Saya memohon kepada Allah supaya diletakkan mimbarku di situ." Nasaba magai, utajengngi, narekko engka ummakku melo ipatama ranaka, saya akan turun dari mimbarku dan bersujud di hadapan Allah, meminta supaya hambanya dan umatku itu diampuni oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Itu barakka'na Nabitta. Dari situlah makna kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyatu ampai, Pak, Bu, narampe ada malebbina Nabitta ri lalenna hadis saya makkeda, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge namammekko, artinya tidak berkata-kata dunia, tapi dia menjawab azan. Kemudian setelah itu bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Jadi, iyatu bali bangnge, nappa massalawa, nappa ibaca paddoangenna bangnge, doa sesudah azan, itu janji syafaat. Magi Nabi Ibrahim na mimbarna sebelah kanan? Kenapa dia diletakkan? Padahal mega nabi. Engka Nabi Isa, engka Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Kenapa Nabi Ibrahim di situ? Iyatu Nabi Ibrahim, degaga nabi pada-pada bessana. Ndak ada. De'to gaga nabi massidakka lettu iya essoe gangka kama lino kecuali Nabi Ibrahim. Kegi passidakkana Nabi Ibrahim? Iyatu Nabi Ibrahim pura metti yale kesempatan millau doang. Dan dia meminta. Nabi juga Rasulullah, yale to kesempatan millau doang, tapi dia tidak meminta. Aga naseng Nabitta, "Saya simpan nanti di hari kemudian." Makanya Nabi yang bisa memberi syafaat hanya Rasulullah. Iya sisa e degaga. Koko sulumonri nasaba de millau ko lino. Tapi Nabi Ibrahim dia minta, aga permintaan ko Puang Allah Ta'ala? "E Puang, talengnga kesempatan, meloka panre manengngi sininna atammu. Mappammulai makkokkoe gangka kama lino." Nakkedai Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Aga naseng Nabi Ibrahim, "Aku tahu aku tidak mampu ya Allah, tapi aku mohon izin kepadamu." Iyanatu naisuro malaikat Jibril tama suruga mengambil kapur satu genggam. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, dan itulah yang ditaburkan Nabi Ibrahim di laut. Iyanatu mancaji pejje. Maka de tu gaga tau de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Makanya ko ibukka ini untuk anak santri, santren. Ya ko ibukka i kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya Imamul Ghazali pada adab makanan, bisa kita buka di situ. Aga. Iya ko engka nana melo ko maccai, cerdas otaknya, suroi manre pejje, nappa manre. Setelah dia makan, makan garam sedikit, baru minum. Maka cerdas otak. Itu penjelasan Imamul Ghazali dalam kitab. Saya 2 bulan yang lalu, poleka pesantrenna gurutta Tuan Guru Turmuzi di Lombok Tengah. Santrinya kurang lebih 3.000-an. Jadi, di pondok itu kalau palenna ni baki tauwe, ada makanan, pasti ada garam halus di tengahnya. Saya juga pernah temukan itu di Jawa Timur. Tapi wasenni makkeda iyaro pejjewe, kungka anre makurang pejje. Saya pahami begitu. Saya perhatikan kiainya, ulama-ulama di sana. Jadi kalau dia sudah basmalah, baca doa, kemudian ambil garam, nah, karena rica di mana, nappa natettu ke pajalona, kemudian dia makan, kemudian dia kunyah, kemudian dia minum sedikit, baru makan. Makkedaka pasti ada gunanya. Tapi saya tidak tanya. De utanai. Saya makkeda, "Ya, kamma iya mi Pak Gurutta mungkin nulle engka alasanna." Tapi 2 hari, saya tinggal 3 hari di sana, ternyata terus begitu. Dan ternyata ada di kitab Ihya Ulumuddin. Juga baru saya dapatkan. Jadi makkeda Imam Ghazali, ya kongka na tau melo macca, ya ko melo cerdas, maka suroi sebelum dia makan, dia makan garam sedikit. Kemudian setelah dia makan, dia makan garam lagi sedikit, baru minum. Ternyata dalam penelitian medis, saya punya buku itu ada dua, buku yang agak tebal, Tinjauan Sains Modern Terhadap Hadis. Jadi ternyata natemukangngi ahli kesehatannya makkada narekko engka tau manre pejje jolo nappa manre anre, maka dia tidak akan pernah keracunan makanan. Ternyata di situ berkahnya luar biasa. Jadi selain tinjauan kesehatan, juga tinjauan ilmu hikmah. Jadi yopi di tomatoa aja. Istilahnya iya de makkunrui nattama asikiri ini. Untuk anak-anak kita, generasi-generasi yang masih muda ini penting. Saya juga baru tahu. Berapa lama itu baru saya tahu. De wissengngi makkeda ternyata saya pernah temukan gurutta juga biasa begitu. Engka pejje nataro, tapi pejje onrong pejje metto. Napatama bami pajjello'na makko ko melo manre, kemudian dia makan garam. Waseng makkeda pabbura ro kapa atau ngapa? Ternyata memang Imamul Ghazali itu menyampaikan dalam kitab. Jadi itu barakka'na pejjewe. Sebab